ri takmani manwi rok. Thande thande pani yose. Aro tinta color no ri. Moka gramwi. Hello guys. Hello guys. Bai tong bai kaham na tong. Tini aswk dini pore ang kisa misa vlog khainai. इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? Hwnkhe ang tini chongmani ang tini ri sungna hwnwi bo agironi khwtwng bara rok tam. Bomtwi hai surok sungjakna hwnkhe tei tabuk ani logi norok himdi. Ang brush khaitwi norok bani utung utung khlai himwi thangdi tadu. Okay. Phung hwnkhe keba satung rwchapnai kisa. Khapang khariwi aswk ta hamjak khoni, hamjakma pai thangano. Hamjakma pai thangano. Wak je boyu saide man, emon je pura gana gana phai thangkhe pura tei kwtwlno siya wak. Hani rwkthai tongo, rwktharai wak. Hinkhe sok paikha mwkhang sumani jaga o, chini tanki o tei bwswk tong. Amswk, amswk, amo. Aro hwnkhe chwng twi nwngna bagwi tono, amo hwnkhe khama. Brush. अरे, हीरो, ये रहा brush और Colgate कहाँ पे है? ये रहा कोलगेट। और kok therba. अबे हीरो। कैसा लगा मेरा मजाक? Twi nwgwi tukra sing kosuo. ठंडे ठंडे पानियों से नहाना चाहिए। ठंडे ठंडे पानियों से नहाना चाहिए। नहाए या नहाए गाना चाहिए। अरे, कहना क्या चाहते हो? Montok kali ang kaijaknai. Khna sani. So, hwnkhe naikhe mwkhang bwswk pirkha. Mwkhang ni thok simi si kago, mwkhang khe phuryo. Nok bising sok paikha, ondokar wngwi thangkha ta ta khai. घर का अवस्था खराब। मुंह को रगड़ रगड़ के, रगड़ रगड़ के घिसो। Ang sibai fresh wngkha, tabuk mai chajaknai baki. Pore ani bithi chajaknai tongo, mai chamani pore chanai. Wngkha ani bithi tongo. Ordinary fire. Ke? Mai chabai khe tabuk. Tabuk ani thantini bagwi ready khlai sinai da. Wngkha ani ri takmani manwi rok. Garden bisingo nanai, ek, dui, tin, char, panch. Panchta ang wafi chana nana nango ah jagani bisingo. Bai ri khatunmani pore no malai sinai do. Ang aswk jaga swngkha. Ko. Ta chikon tei ri sungpu. Amono hwnkhe khe aswkno toni sinai, a kwchakno swngnai. Ko amo khe ri sungjakna bagwi. Eko ri sungmani pore no malai sinai. Hwnkhe tei nahari plus logi wani full help khai tongo ano. Hai khere, ani khela. O ma, jol jago nahari. Ma. Nariya. Juda kwrwi thango nari thamji kabo tong bong. Khe ani rignai swngbai kha. Aro tinta color no risuo. Final look swnambai kha. Rigwi aswk jora takha, aswk takha. Kaham tei khe mang tagwi thangnai. Uff, paikha. Tabuk mai choi twi tukunai moka gramwi. Gwdok.